Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Tengah kembali melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga untuk ketiga kalinya di tahun 2021. Kegiatan yang menghadirkan warga dari beberapa kelurahan dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat ini diselenggarakan selawas 3 hari, mulai dari 24 hingga 26 Oktober 2021. Anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Tengah kembali melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga untuk ketiga kalinya di tahun 2021. Kegiatan yang menghadirkan warga dari beberapa kelurahan dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat ini diselenggarakan selawas 3 hari, mulai dari 24 hingga 26 Oktober 2021. Dalam kesempatan ini, enam orang anggota dewan dari perwakilan Banjarmasin Tengah, yaitu Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali FSE, Ketua Komisi 2 M Faisal Haryadi, Anggota Komisi 2 Suyato wan Gusti Yasni Iqbal, Anggota Komisi 3 Wahid Husaini wan Edi Junaidi mendengarkan aspirasi warga Kelurahan Pekapuran Laut yang disampaikan secara langsung oleh beberapa orang konstituen di kantor Kecamatan Banjarmasin Tengah jelang tengah hari Selasa 25 Oktober 2021. Masalah bahwa nih untuk mengetahui bahwa aspirasi kita jalur nggak apa-apa untuk tahu gitu nah, bahwa kita selalu menyampaikan aspirasi, terus bagaimana masyarakat ini tahu bahwa itu jalan gitu. Yang jadi permasalahan selama ulun jadi dewan kelurahan malah sekarang ulun anukan langsung saja. Ulun langsung menghadap dulu dari RT 1 sampai RT 20 dan RW-nya ada dua, RW 1 dan RW 2. Yang jadi permasalahan hanya bulan ini, Pak, kenapa waktu acara pembagian bantuan itu sekarang diserahkan kepada polisi dan tentara? Yang jadi nyatanya ulun umpat disuruh membantu untuk terjun. Nah, ini ada apa, umpat tahu lah. Ini memang ada tugas untuk diserahkan ke polisi dan lurah, ke tentara, atau pembantuan ini ada yang dibedakan gitu. Selama ini kan bantuan lalu abut di kampung. Pian bau uyuh mau urusan pian yang harus dapat. Jalan yang rusak, Pak, karena terdampak banjir yang dulu itu. Tepatnya lokasinya di Jalan Kolonel Sudiono, Gang ABC, RT 4. Jalan kami ini, Pak, itu biasanya teranu di Pasar Ramayana, kalau banjir itu teralir ke daerah kami. Nah, jadi jalan kami sekarang keadaan rusak, Pak. Jadi kami mohon bisa diajukan usulan kami ini. Kemudian, Pak, jalan kami ini kan termasuk jalan akses ke jalan raya juga, Pak, karena warga sekitar kami gang sebelah itu, Pak, jalannya lewat di tempat kami itu. Jadi mohon diperhatikan, Pak. Kemudian yang kedua, masalah kesehatan, Pak. Di Kelurahan Pekapuran Laut kami ini, Pak, khususnya Posyandu Balita. Nah, untuk Posyandu Balita ini, ulun mewakili kader, kawan-kawan kader itu, Pak. Kami ini ukur panjang badan balita itu, Pak, cuma punya satu aja, Pak, di puskesmas. Jadi bergantian kami memakainya. Kan itu memerlukan waktu juga, jadi harus mengambil dulu kalau ada kegiatan posyandu. Jadi kami mohon kalau bisa itu bisa di apa, dibantu satu posyandu itu satu. Ada berapa posyandu? Ada enam posyandu, Pak. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali FSE wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahkan, warga nang ingin mengetahui bila aspirasinya telah tersampaikan wan dikerjakan bisa melihatnya di Sistem Informasi Pembangunan Daerah. Sedangkan yang berkaitan dengan adanya aspirasi pembenahan sungai wan drainase, terutama pengerukan sungai di sepanjang Pekapuran, menurut politisi Partai Golkar ini harus diperhitungkan secara matang karena di kiri kanannya berdiri rumah-rumah warga, sehingga dikhawatirkan menimbulkan permasalahan baru, yaitu berdampak longsornya rumah warga hingga ambruk atau roboh. Terkait dengan sungai juga minta untuk dilakukan pendalaman, tetapi saya pikir nanti saya minta dengan Komisi 3 untuk menindaklanjuti itu terkait sungai, ya, karena kalau kita pantau Pekapuran Laut itu kalau lebih didalamkan lagi, khawatirnya rumah-rumah yang di situ akan menjadi ambruk ya. Artinya paling tidak pemeliharaan sungai masyarakat itu harus meningkatkan kepedulian. Kalau memang ada yang dangkal, barangkali merupakan swadaya masyarakat untuk melakukan pendalaman sungai itu. Tapi kalau dikeruk dengan pemerintah kota ataupun dengan alat berat, sehingga bisa mengurupkan. Karena di situ masih belum di titik di apa, dipetakan untuk melakukan penataan sungai, kemudian lagi rumah-rumah mereka itu tidak direlokasi, ya artinya seperti itu. Terkait adanya keluhan alat kesehatan di Posyandu nang kurang, ujar Matnor Alief, akan menjadi catatan nang harus secepatnya disampaikan pada instansi terkait. Matnor Alief menambahkan, bahkan beberapa waktu lalu dirinya dengan mengeluarkan dana pribadi membeli alat kesehatan karena menjaga kesehatan terutama pada bayi sangatlah penting sebagai generasi penerus masa depan bangsa. Kan untuk semestinya itu mereka itu kan harus dibantu ya dengan alat timbang itu ya. Contoh kemarin di Kelurahan Sungai Baru ya, Sungai Baru itu mereka tidak diberi oleh dari dinas ya, tetapi kita karena mereka konstituen kita kan kemarin ada tiga titik kemarin kita penuhi ya, artinya dengan itu. Nah, ini juga salah satu pertimbangannya yang termasuk juga sama Sungai Baru kemarin mengeluh dengan kita, kita berikan secara pribadi. Dan termasuk Pekapuran juga akan kami usulkan kalau memang itu yang harus merupakan kelancaran dan membantu dalam rangka penanganan balita ya dalam posyandu itu harus kita anggarkan.